mwatsekula kanema amene wa V&V Media TV program inanso ya Sacred Vocals kulandira ndi manja awiri program imene yokondedwa maola amene wa asabata. Ndithokoze kwambiri kuti muli pamenepo kutsatira program imene ya Sacred Vocals. Mwapadera ndithokoze chifukwa cha support imene matipatsa tsiku ndi tsiku mmakhala mukuonera kanema amene program imene yokondedwa. Ine dzina langa ndi Luciano Lion, tikhale limodzi pamene tikhale maola amene wa asabata tikutsitsimuka ndi nyimbo zosiyanasiyana. Ndena kumati ayi tasiya kuyankhulako nyimbo zimene zikufunika zivumbe. Ayi ndichita moteromo apa tiyambe ndi kuimba kuchokera kwa The Chronicles Manja SDA Church, nyimbo imene akuti ndikhulupirira. Tiyambe moteromo kenako tikhale tikubweranso ndi nyimbo zina. Ndikhulupirira kuti Ambuye Yesu ndithandelo ng'ambika anandifera pa Golgotha ndithandelo ng'ambika. Ndikhulupirira kuti Ambuye Yesu ndithandelo ng'ambika anandifera pa Golgotha ndithandelo ng'ambika. Abale nonse ndi alongo khulupirani Yesuyo, iye ndiye chipulumutso ndithandelo ng'ambika. Abale nonse ndi alongo khulupirani Yesuyo, iye ndiye chipulumutso ndithandelo ng'ambika. Imfa yake pantanda pacha imandilimbikitsa, pempha amapatsa iye thandizo langa. Imfa yake pantanda pacha imandilimbikitsa, pempha amapatsa iye thandizo langa. Abale nonse ndi alongo khulupirani Yesuyo, iye ndiye chipulumutso ndithandelo ng'ambika. Abale nonse ndi alongo khulupirani Yesuyo, iye ndiye chipulumutso ndithandelo ng'ambika. Ndithandelo ng'ambika. Taonera komanso kumvetsera kuimba kumene kuchokera kwa kuchedwa The Chronicles Manja SDA Church, nyimbo imene akuti ndikhulupirira kuti Ambuye Yesu ndi thanthwe long'ambika, akuti ndi thanthwe ndithu imene tikuyenera titsamirepo muzochitika zathu zosiyanasiyana. Kuimba kwabwino, kuimba kwa mtengo wapatali. Ndi programu yathu mwambo wake ndi omwe uja umene timayenda madera osiyanasiyana. Nditachoka mu mzinda wa Blantyre apa tilowere mu mzinda wa Lilongwe ku area 18 kumene kuti kupeza ku area 18 Senior Youth Choir, nyimbo imene akuti usamalire. Usamalilewe adani yako ngambiri tumoti koli anga kukwese
kankondoyo masiku onsewo nupempa Mulungu wakoyo kukutangatawe usaganizewe kusiya nkondoi sutapumula pakatu ambuye awera. Kuimba kumeneko kuchokera kwa group chedwa Area 18 Senior Youth Choir akuti usamalire moyo wako. Akuti adani ndi ambiri amene angathe kukugwetsa mu nthawi imene tikudutsa tikumana ndi zinthu zosiyanasiyana zimene ndizopinga pa Chikhristu chathu. Tikuyenera kuti tikangamire pa Mbuye wathu Yesu Khristu. Kupita patsogolo nyimbo yotsatira apa ndikuimba kuchokera kwa group chedwa Lusante Akapera imene ndi Rudu Akapera kuphatikizapo Asante kuimbira limodzi ndithu nyimbo imene akuti kondananitu. Mau akukwiyaleka musanene konsetu mubauje mau ose asanatese mulomo mau akukwiyaleka musanene konsetu mubauje mau ose asanatese mulomo kondanani tu ati ambuye anambelani malamulo kondanani tu ati ambuye anambelani lamulo kondanani tu ati ambuye anambelani malamulo kondanani tu ati ambuye anambelani lamulo chikondi itu nditoera ndichibwenzi chomwenso musachiononge konse dimau akukwiya chikondi itu nditoera ndichibwenzi chomwenso musachiononge konse dimau akukwiya kondanani tu ati ambuye anambelani malamulo kondanani tu ati ambuye anambelani lamulo kondanani tu ati ambuye anambelani malamulo kondanani tu ati ambuye anambelani lamulo mau bwenzi amasweka ndimabanja omwenso kamba mau akukwiya olankulidwa mwasono mau bwenzi amasweka ndimabanja omwenso kamba mau akukwiya olankulidwa mwasono kondanani tu ati ambuye anambelani malamulo kondanani tu ati ambuye anambelani lamulo kondanani tu ati ambuye anambelani
atiyambuye anamvelani lamulo atiyambuye kona nani tu atiyambuye kona nani tu atiyambuye anamvelani lamulo anamvelani lamulo anamvelani lamulo taonera komanso kumvetsera kuimba kumene kuchokera kwa kulochedwa Lusante amene wandi amu Zambia ku Lusaka uko, nyimbo imene akuti konda nane. Adaimbira limodzi nyamata amene wa Lusante makamaka Rudo akapera komanso Asante akapera ndiye kubwera pamodzi nyamata amene wa kutipatsa nyimbo yoimbidwa mwaluso. Nyimbo imene adaimba live ndithu ku concert imene idaliko mdziko limeneli la Zambia. Kupita patsogolo Aaron Zonda abwera mbwalomo ndi nyimbo imene akuti chikondi chanu. Tikhale tikuonera komanso kumvetsera kuimba kumeneko kenako tibwerenso. Chikondi chanu makonda muntu opanda chifukwa simukondela nso monga yena anena umakonde tonsefe chimozimozi koma ndi madabwa nazo zifani zilozi zimakonda muntu ofuna kupeza pindu ngati tu ulibe ziwa mbale ya soa ubale wa paziko lino diwotelo nongeni nentima wanga wanu muye sekukonda kopanda chinyengo zingateke kuchita chili chose cha bwino koma ngati ndilibe chikondi ndilichabe longeni nentima wanga wanu mbuye mundipunzise kukonda kopanda chinyengo zingateke kuchita chili chose cha bwino koma ngati ndilibe chikondi ndilichabe mudalola kusiya ulemelelo kubwela paziko kuzafera ifa ya manyazi tundu zibanyozerwa
tinaonera komanso kumvetsera kuimba kumene kuchokera kwa Aaron Zonda, nyimbo imene akuti chikondi chanu. Akuti chikondi chanu ndi chosasimbika, akuti Mulungu wathu okhala kumwamba, makamaka Yesu Khristu anabwera pansi pano kutifera ku machimo athu kuti tipulumutsidwe. Ndi akuti chikondi chimene chocho palibe wina aliyense amene angachikwanitse, koma ndi Yesu yekha amene anaonetsa chikondi chimenechi kutifera tonse ndi cholinga choti tipulumutsidwe ku machimo athu osiyanasiyana. Apa tikupita kumapeto kwa program ineyi ya Sacred Vocals. Kumbukirani kuti ndi program ija yomwe timakupatsani nyimbo zosiyanasiyana zoyimbidwa ndi achinyamata. Nde timalize ndi kuimba kuchokera kwa gulu lotchedwa Faithful Angels, nyimbo imene akuti Happy Sabbath. Tikabweranso tikhale tikudzakuangula program yathu ya Sacred Vocals. Taonani kuimba kumeneku. Happy, happy, happy Sabbath to you all. Happy, happy, happy Sabbath. It's a wonderful day, blessings day, and the resting. It's a wonderful day, blessings day, and the resting. We wish you happy, happy Sabbath. Happy, happy Sabbath. Whether Muslim or Happy Sabbath. Christian, Happy Sabbath. to you all. Happy Sabbath. Nyimbo yabwino kwambiri yoyimbidwa ndi gulu lotchedwa Faithful Angels amene ndi akukasemba SDA Church kuchokera mu mzinda omwe uno wa Lilongwe. Nyimbo imene akuti Happy Sabbath. Akungokamba kuti ayi wina aliyense posatengera chipembedzo akuti tikuyenera tikhale pamodzi maola amene wa asabata ndi kudalitsika ndi kupembedza Mulungu wathu okhala kumwamba moyenerera. Nyimbo ya mtengo wapatali kubwera mu nthawi yake imene ndi nthawi ino imene tikukhala maola amene wa asabata. Timafunika kwambiri kuti tikhale mchiyanjano ndi Mulungu wathu okhala kumwamba. Pameneponso ndiye pa mtsiriziro pa programu yathu ya Sacred Vocals. Ndithokoze kwambiri inu amene mmationera madzulo ano chifukwa cha kukhala pamenepo kuonera programu ineyi. Chifukwa sizingakomi kukhala ndekha pano nkumayankhula inu osaonera. Tiyamikire kwambiri chifukwa cha ntchito imene mwachita kuonera programu ineyi ya Sacred Vocals. Mwapaderanso ndithokoze Brian Kathumba amene wajambula programu ineyi kuti tioneke mene tikuonekeramo. Kuchokera kwa ine mkonzi komanso mulutsi wa programu ineyi, dzina langa ndi Luciano Lion. Ndikungoti Happy Sabbath, mwakumanonse, bye bye.